Toi adikká mosola, toi tuñí dóra masalan uggúa maincé miskin uggúa tuñí sino, tuáñr egana guccí miskin, íbaré tuñí fítara soil dibálla tuñí erada gorí félaiyó. Toi manúiccá lekin tuáñr hañsé aái nofarér, yáto tuñí íbar hañsé zai nofarór, honókkan wajor zoriya zeén yá ehón korona biyaram, ói inor zoriya fara fara maincóre neilto no de. Toi lekin tuáñttú ítarare dito mone hoór. Toi diyó nofarór, foóñsai nofarór, teyó aái nofarér. Toi soódde ki, Id ó aái zaibói, Id nomás dufóra zaibói di nofaribóu de. Toi keén goríba? Ítare telifón gorí aré ítare hóbor diba, ítare hoibá de, aññí tuáñlla hodin fítara soil loiyí. Tuáñr soil ín aññí tuáñlla rakí farim né añáre re? Tuáñlla rakí farim né? Tuñí añáre ejazot diba né? Añáre emma eribálla, tuñí baade zeéñtte mone hoótte loiba, zeéñtte mone hoótte foóñsai diyum. Íte zodi eén hoóde ói, halas, thík asé. Añár gín toré rak, eén hoiyé zodi tuáñre rakíto hoiyé de óile, tuñí rakí faribá alok gorí aré. Kiyólla yátte ma tuñí wokil boni zaibói, ítar tuáñre wokalot diyé de. Wokil hísabe rakí faribá, baade zeéñtte mone hoótte de félai faribá. Toi yían ekká mosola, arekká mosola honnán, hodún maincé miskin ókkolore fítara soil dibálla, maincóttu masalan loiyaré, bari di. Bari di, dóra masalan ítara hodún maincé guñça ekkán gari, ek gari, ek gudam soil diyé miskin ókkolore bari dibálla, zeén jomiya hairiya ókkole de diya. Héçe dóriyaré íte ki goijjé? Íte loiyé de ódor baade, te maincóre di fare de toré beci loiyé. Yáni te saádde ki, 2 dinor bútore fúra fela foribó háma. Lekin te saádde loiyé de éçe 3-4 din laibó. Tará manúic loiyaré, tará ham loiyaré. E noóile te 2 dinor bútore oddók di faijjé, 2 din baade Id ói giyói, Id fúrai giyói, Idor nomás uddá fúrai giyói, aró oddók táki giyói. Ítattu guná óibo. Ítattu guná óibo, íte eén hoi no faribó, aññí ítarar wokil, aññí ítarar baadi fariyum, eén hoi no faribó. Kiyólla, awwalan tará maincé wokil no bana. Te maincé ítarare no hoó, tuáñra añárar ítar baadi óinla maincé no hoó ítare. Ar íte wokalot no lo. 2 nombor mazé, ítattún bekkúlun zimma ela fela foribó. Zodi maincé fítara nelai felaiyé, zimma ítattú adai ói giyé, ítattú yá gaar din fozá lo foribó, guná lo foribó. Hétolla hoódde hondilla tuáñra zeddúr faro, maincóre diyaré, héddúr loibá de, héddúr loibá de, yáttu aró bec zimma no loiyó. Tuáñrattú kiyólla engori fet fura fura maincóre di, ódor baade di no faillé, ín tuáñra wokil boinno, ítarar wokilottú ódor ze de asól ítar borabor ham gora foribó. Te yián beci taakid gorir, toi en óile, illa tuáñra dóro masalan, hodún manúic sino, 10, 15 zon, 20 zon manúic sino, ítara fusár loiyó, tara hoódde no, añára rakó tuáñrar góror mazé, tuáñra ikká rakó, añára Id baade loiyum hoilé, tuáñra ei manúic ínolla alok gorí rakí faribá de. Te yián ki masala hoóir, ar ze tará niki ham goré, fítara soil, tal añára tará diya, maincór torfóttu wokil, ín ítara wokil bóle hoó. Ítara zodi miskin no de óile, mustahek no de óile, yáni fítara soil hái no fare de óile, miskin no de óile, ítara ham goijjé de hísabe ín hái no faribó. Hodún maincé ham goijjé de ín foicá wala tuañ gorí, maincé ham goré, ítara ham goijjé hoiyé beci gorí lafala, duwa tin sair gorí lafala, ma yajuz, ítara tuáñra thiañ diba de, hamor thiañ diba de. Fítara ek din dui din ham goillé ínolla bóli ham bóle hoiyé, fítara soil hái no faribá, ítara miskinolla diyé de zakat, tuáñra keén gorí háiba zakat, maincór sáte ín guná ílla háile. Mustahek no, ílla mustahek óile do. Ar ílla en óile miskin ókkolor ham gorába. Miskin ókkolor ham gorí, tarare soil bec gorí de hoba de hamor dam no. Tuáñra miskinor dam, tuáñra miskinor hók di diya, hamor dam no. Amma ana goró gelo asé hoba diya. Allahu a'lam.